Mbak Indah, Oma, ayo istirahat. Tunggu sebentar, saya mau bicara dulu sama Indah. Iya, Oma. Ada apa, Oma? Indah, kamu nggak perlu sedih dan khawatir. Ya, Oma tetap sayang sama kamu dan Oma tetap percaya sama kamu. Kamu tetap bertahan sama Rain aja ya, karena hanya kamu yang bisa mengendalikan Rain. Dan Oma percaya kamu bisa jadi teman hidupnya Rain. Kamu janji ya? Iya, Indah janji, Oma. Pokoknya Oma dengar ini semua, Oma udah lega sekali. Oma senang dengarnya. Mbak Indah, Surti juga seneng banget kalau Mbak Indah sama Pak Rin itu akur terus. Terus pernikahan Pak Rin sama Mbak Indah langgeng, bahagia. Amin. Makasih ya, Surti. Sama-sama Mbak Indah. Surti, bawa saya ke kamar. Iya, Oma. Oma ke kamar dulu ya. Iya, Oma istirahat ya. Bu Diana, Aira, ada apa? maaf Bu. Saya boleh minta waktunya sebentar, ada yang mau saya bicarakan. Mau bicarain apa? Saya mau bicara soal Pak Dion, Bu. Pak Dio? Emangnya ada apa sama anak saya? Ya. Surti, Iya, Oma. semalaman saya kan nggak keluar kamar. Tapi kok saya dengar ada suara orang lain. Itu siapa ya yang datang? Itu Mbak Sofia sama Mbak Wiwin. Mereka nginep di sini, Oma. Loh, kok nginap di sini? Memangnya ada masalah apa? Katanya Mbak Wiwinnya lagi sakit, Oma. Makanya nginep di sini. Jangan-jangan Sofia datang ke sini untuk mengganggu Rain dan Indah lagi. Oma, Surti mau ke dapur dulu. Kalau Oma perlu apa-apa, panggil aja Surti. Ya. Saya harus bertahan sebelum saya pergi. Saya mau melihat Rain dan Nindi itu bahagia di kehidupan mereka. Maaf Bu Diana, saya harus menceritakan ini karena Pak Dion sengaja ngindarin saya. Sebenarnya semalam Maksud kamu apa sih, Aira? Kamu kalau bicara yang jelas dong. Sebenarnya semalam saya sama Pak Dion Melakukan apa? kami tidur bersama, Bu. Kok Pak Dion antar saya ke kamar? Saya khawatir kalau kamu harus pulang dalam keadaan ngantuk. Kamu jangan ada-ada ya.
Ini pasti kamu ngarang-ngarang cerita kan? Kamu ngejelek-jelekin anak saya kan? Enggak, Bu. Saya bahkan dibuat nggak sadar sama Pak Dion. Lalu Pak Dion memanfaatkan itu. Del, saya tahu kamu masih sengaja ngejelek-jelekin anak saya. Kamu tuh harus sadar, kamu itu siapa? Kamu tuh gak selevel sama anak saya, ngerti? Jadi jangan pernah berharap kalau kamu akan dekat dengan saya. Dan jangan pernah kamu dekati anak saya lagi. Dan jangan pernah bermimpi kamu akan menjadi bagian dari keluarga saya seperti teman kamu yang gak tahu diri itu. Ngerti kamu?